Balik apo? Video. No, betul jalan tak sesak jalan. InsyaAllah. Tak sesak. Tak ambil-ambil. Oh. Tak ambil-ambil lah. Tak, tak, lah ni, naik kuarter terus jalan ni betul. Eh, jangan lajak. Ha, pula. Lepas GON, lepas GON tu ambil kiri. Lepas GON, naik bukit, atas bukit tu, turun. Tu ambil kiri. Ambil kiri terus. Ha, jangan lagi. Orang tua-tua macam tu cerita lagi banyak kali lagi keliru. Lain kali jalan ni. Tapi kan hebat lah, dari Senawang mari ni jumpa. Dekat lah satu tak jumpa. Okey. Jom. Mari nak tidur, nak balik, nak tidur rumah lagi, saya bagi location. Ha? Tak tahu. Esok boleh jalan.